Siapa nang ini? Muhammad tadi. Di sini kenyataan Allah. Di sini nang aku umpati. Nang di sini nang aku ikuti. Nang sini aku dambakan. Supaya apa? Supaya sempurna kita mengenal Allah. Tapi Nabi Muhammad lain Tuhan, jembatan kita menuju kepada Allah. Wa'tul buyut min abwabiha. Kalau handak masuk rumah, pasti maliwati pintu. Mun pintunya kadada, bah pian. Kaya apa aja hebatnya rumah urang, ganalnya kaya apa aja, mun pintu lawangnya kadada, kada kawa masuk. Bujur kada, Kai? Cantik bini, rupa jelita, mun kada bapintu, kada balawang, kawa lah masuk? Tujuh lapis selawarnya aja. Nang kaya apa handak masuk tujuh lapis selawar bini? Nah, itu. Nah, oleh karena itu, urang nang memperingati perayaan Maulid ini, ini bukti pian. Bukti ingat lawan jasa Nabi. Hadang dulu, ulun batakun lawan pian. Kira-kira kawalah kita mencintai bini mun bininya kadada? Kawalah? Nah, ya kah? Mencintai bini, tapi wujudnya kadada, kawalah? Kada melihat. Pian sayang duit, aku sayang banar lawan duitku tu 3 miliar, tapi kadada. Kada mungkin terwujud. Pian, kita nih mencintai Allah, sedangkan kita nih kada pernah melihat Allah, walaupun Tuhan tu wajib bersifat ada, mustahil tiada. Beriman wajib menyatakan Allah tu ada, mustahil tiada. Tapi kita ini kada pernah melihat Tuhan. Cuma kita wajib itikad menyatakan Tuhan tu ada. Mun kita kada pernah melihat Tuhan, iya nang lambat menangis tu. Ya Allah, Allah, menangis. Urangnya kada pernah dilihat. Ngalih menangis pian. Karas mata kada mau menangis. Kada mau menangis. Kada mau menangis. Karena kada kelihatan. Tapi wajib beriman, bila kada percaya kafir, kan gitu. Nah, supaya kita ini, ujar Allah Ta'ala, supaya ikam kawa melihat aku, ada jalannya. Tuhan jua meulahkan jalan supaya kawa kita bisa melihat Allah. Tapi melihatnya bukan nang kaya ini, kaya urang melihat gelas ini. Kada nang langsung kaya ini, kada. Dengan ainul basirah, dengan mata hati melihat. Kaya apa caranya? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mautus, menciptakan Nabi Muhammad. Sebelum Nabi lahir, ada sudah Nabi Muhammad diciptakan. Cuma bentuknya nur, ngarannya Nur Muhammad. Qad ja'akum minallah nur. Lalu kawa kita melihat Nabi Nur Muhammad. Kawa melihat ini berkat Nur Muhammad. Nur Muhammad itu ciptaan Allah. Karena kelakuan Nur Muhammad itu menunjukkan fiilnya Tuhan. Rasulullah itu menunjukkan kelakuan Tuhan. Karena Tuhan itu zat Tuhan, zat diri Allah. Sifat kelakuan Tuhan. Asma nama Tuhan. Af'al perbuatan Tuhan. Zat Allah, sifat Allah, asma Allah, af'al Allah. Di mana Tuhan menunjukkan itu, mentajallikan, menampakkan itu? Tidak ada lain. Hanya satu tajalli, satu penampakan. Di mana Tuhan menampakkan? Dinampakkan Tuhan kepada wujud Sayyiduna Muhammad. Makanya Nabi Muhammad tuh kada pernah sidin berkata kecuali wahyu dari Allah. Memang Allah nang ada di situ, nang menampak di situ. Makanya kada pernah Nabi Muhammad itu salah. Nabi Muhammad kada pernah tasalah. Lupa aja kada pernah. Kenapa? Karena Allah. Suai Pak Haji, kisah tinggi hari ini. Makanya listrik kada tahan nandangnya. PLN mati. Han. Ulun kada lawas, cuma ulun mengisahkan pesan ini aja supaya kita ini jangan sampai kita ini di dunia sudah sakit, di akhirat tambah sakit. Mun sakit di dunia kawa aja minta tolong. Kalau di akhirat lawan siapa? Maka oleh karena itu nang kita bawa ke akhirat ini satu aja, Allah Muhammad. Urang sembahyang tu kenapa jadi sembahyang yo? Nah, urang sembahyang tu buai karena pertama menurut Nabi, bujur kada? Kenapa ikam sembahyang jadi menurut Nabi? Kenapa ikam beribadah jadi menurut Nabi? Bilanya kita menurut Nabi berarti amal itu amal Nabi. Ilmu nang kita baca pun nang kita amalakan tu ilmu Nabi. Jadi kalau urang sembahyang karena menurut Nabi, maka wajib inya memakai ilmu Nabi. Jangan sembahyangnya sembahyang Nabi, ilmunya ilmu kita. Kada anu, kada sinkron. Sembahyang bujuran lima waktu. Sembahyang yang diperintahkan Allah, nang dilaksanakan, anu, dicontohkan oleh Nabi. Cuma ilmunya kada ilmu Nabi. Nang kaya apa? Sembahyang digawi ilmunya kada ilmu Nabi. Iya, nang takbir nang kaya apa nah? Allahu Akbar. Nah, sembahyang jua inya. Urang nang kaya ini inya. Nah, nah. Ilmu Nabi kada dipakainya. Maka disuruh belajar ilmu Nabi. Kaya apa Nabi sembahyang, takbir nang kaya apa? Allahu Akbar. Ya kah, Bu? Tuha sudah umur. Nang kaya ini aja. Kupiah masih nah, beumuran. Minjam kupiah pian. Bau janda. Nah. Nah. Beumuran nang kaya ini. Urang diangkat, Nabi nang kaya itu. Bayangkan. Ada nang lengkap aja. Bau janda. Anu, mun kada belajar ilmu kita. Karena ilmu disembahyangi ilmu Nabi. Al ilmu nur. Bila ilmu Nabi yang dipakai, kita sambung Nabi, berdapat kada? Nya kabal, kabal itu bilanya tahubung, benyala, bujur kada? Kabal listrik tuh, tahubung ke situ, benyala. Ini kenapa jadi benyala? Karena hubungannya pas. Munnya ada pagat di tengah-tengahnya, percaya aja mati, bujur kada? Ini kenapa jadi mau karas? Ini bisukan nih kita kisah kajung itu nah, supaya kada mengantuk mata. Kenapa jadi karas? Karena pas hubungannya. Bujur kada? Amunnya kada konek, ada putus urat katanya. Biar batalanjang bibinian cantik kaya apa cantik bibinian tuh, kada makajungnya, percaya aja. Aku sudah membuktikan. Kada mau lah. Tapi kalau ini pas uratnya bagus, connect, tasambung, biar kada di sini, urang bakisah aja kajung sorangannya, urang bakisah aja tuh. Bujur lah, bujur lah, Pak Haji. Nah, sambahyang kita membawa ilmu Nabi, baamal kita membawa amal Nabi. Bilanya kita membawa ampun Nabi, sedangkan Nabi itu urang nang kada pernah bapisah lawan Tuhan. Sedangkan Tuhan nang batajalli ka Nabi, lalu kita membawa ampun Nabi, kita kada marasa lagi kita di dalam pandangan, di dalam pandangan. Di dalam pandangan kita, aku ni ampun Nabi nang kubawa. Ilmunya ilmu Nabi, syariatnya syariat Nabi. Awakku ni gin berkatnya berkat Nabi jua. Lalu kita hilang pandangan, lain aku nang ini, ini berkat sidin. Nah, kalau sudah awak itu berkat Nabi, nang ada sidin ini nang duduk di makam fana, berarti kita tu kan lagi sidin, berkat sidin. Maka Tuhan memandang itu senantiasa. Kenapa? Karena yang dipandang Tuhan itu bukan kita, tetapi kekasihnya Sayyidul Wujud Nabiuna Muhammad. Lalu berkah turun tuh karena ada sidin. Ibu-ibu. Bu. Bu. Mana janda, janda mana nih? Bu. Bu. Ya, bangunan aja masih. Pian tuh cinta lawan laki. Cinta kada lawan laki? Cinta. Nang bisi laki ya kalo. Nang kada belaki napa dicintai ya kalo. Nah, cinta dua laki. Karena pian sudah tahu rasa laki pian. Bujur kada? Rasa pembarian, penyayangan, ya kan? Ka mana-mana aja pasti keingatan dua laki, bujur apa kada? Nah, apalagi laki beduit banyak. Duitnya banyak, ya kalo. Nah, ke mana-mana pian mesti mencari keundangannya nah. Mana abahnya tadi, mana abahnya, mesti cari gitu. Mana lakiku tadi mencari, kada mencari laki urang ja, lakinya jua. Inya sudah tahu cinta, bujur kada? Ya kah? Kenapa pian mencintai laki? Karena kebaikannya tuh pian tahu dah. Duitnya banyak di situ. Urang apa murah pulang. Aku jua biar kaya apa kada hakun mahurupakan lakiku ni jar. Jar laki aku, apa mahurupakan apa? Nang kaitu jua laki lawan bini ka mana-mana kaganangan, Bib ai. Kenapa? Biniku tu ja kada cantik kada. Cantik kada jua, sedang sederhana aja. Cuma guyangannya luar biasa. Nah, kaingatan guyangannya nang itu. Ada urang nang kaitu kalo, adanya kada, nah, bahimat kaitu. Lain benang lain pendeknya. Ujar guru. Ah, kada tahu jua pian. Kaganangan banar, kaganangan tarus lawan bini. Karena ada anu, ada magnet, ada besi beraninya, ada gaya tariknya. Itu. Ini hidupnya bila ada gaya tarik, ada magnet, pasti dikejar urang pian. Bila ada semut, eh, bila ada gula, ini ada magnetnya itu. Nah, alam semesta ini, magnet alam semesta ini Allah jua nang maulah. Siapa? Sayyidina Muhammad. Jadi ke mana-mana, nah ingat, ini rahasia, tapi rahasia umum. Ka mana-mana amun handak tahu rahasia Tuhan itu nah. Mun handak tahu nang Tuhan itu nah. Nang dicintai Tuhan tuh, nang Tuhan kada pernah memisahi, nang Tuhan kada pernah menolak permintaannya. Satu aja, Tuhan andaki di alam semesta ini kekasihnya namanya Muhammad. Fis sama ismuhu Ahmad. Di langit dinamai Ahmad, wa fil ardi ismuhu Muhammad. Allah Ta'ala ja jatuh cinta banar, cinta banar lawan Nabi Muhammad. Tapi sidin jua nang maulah. Mun kita ni cinta lawan Nabi, minimal kita ini kada lupa lawan Nabi. Ingat, ingat, ingat. Ini berkat Nabiku, ini berkat Nabiku, ini berkat Nabiku, ini semua ini berkat Nabiku. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli. Sembahyang, ini berkat Nabiku. Allahu Akbar. Pian percaya aja, kita nih disayangi Allah Ta'ala bisa. Mun kita berdosa, langsung diampuni Tuhan. Ini kuncinya, pian. Kunci ini sebuting aja. Kunci Tuhan sebuting aja. Mau handak tahu supaya sukses, supaya berkah, satu kunci aja. Kita berdosa, jangan putus asa. Paraki Nabi Muhammad, diampuni Tuhan dosa kita. Kita nang susah, kuati salawat, paraki Nabi Muhammad, insya Allah kita ini barataan sugih, minimal hati nang sugih. Nya mun hati sugih pian, biar duit kada banyak, inggan 7 miliar aja. Banyak tuh. Ai, urang sugih tu jangan dikira, jangan dikira sugih bubujuran. Ada urang tu sugih 40 miliar duit, 100 miliar, tapi kada sugih, pusang. Nah, duitnya banyak masih pusang jua masih. Apalagi nang kada baduit, bah, maginnya pusang lagi. Tapi ada duit kada banyak urang tu. Apa, ilmu pas, pas handak ini ada, pas handak ada. Tapi tenang luar biasa. Guring kawa beroko nah. Sehari 10 bungkus, Ji Samsu, Ji Samsu. Jiwa sampai surga sempurna. Bini ampat, bah. Duit kada, bini ampat, wah, mengetek, wah, wah, duduk, wah. Bini tuha di sini, bini anum di sini berdua, nang saikung mengucup, bah. Hah? Kada boleh. Mencium boleh aja kalau. Kada sugih tapi tenang. Ayo, aku betakun lah. Nih lawan kameramen nih. Ini, ini aja nih. Mana hakunnya pintar? Di pintar, lah pintar, pintar. Tapi susah. Lawan bungul tapi sugih, pilih mana? Pintar tapi susah. Bungul tapi sugih, pilih mana pian, Pak Haji? Anak Guru Amir, ingat kawal bahari. Apa kira? Nah, sekali lagi betakun, ini memilih lah. Pintar tapi susah, lawan urang tu bungul tapi sugih, pilih nang mana? Nah, ujar sidin pintar tapi kadanya memilih pintar, bini ini pintar tapi susah, bungul tapi sugih, pilih mana? Pilih pintar tapi sugih, Guru ai. Nah, nang bujur ini memilih aja, memilih. Biar aja bungul aja, asa sugih. Bungul, bungul aja. Memilih tu nang suruh pilih tu pilih. Biar aja nya pintar tapi sugih itu. Nah, ternyata kepintaran, kasugihan, keberkahan tu full Tuhan maandak di wujud Nabi Muhammad tu ai. Makanya bagus ibu-ibu nak bisi tasbih. Pian nukar tasbih kena di Az-Zahra, bagus tu ini. Tasbih ulun manukar Guru Sekumpul ni nah. Bagus banar ni, bapuluh tahun dah ni nah, berapa tahun ni nah. Ketik tasbih pian, bawa di kantong halus, kadang-kadang kan tasbih ni kada apa. Yang penting nah, andak di kantong. Baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, baca. Baca. Insya Allah baberkah pian. Tasbih jangan ditinggal di dalam kantong supaya kawa wasilah, supaya keingatannya bila kita melihat tasbih itu timbul handak ingat Tuhan ya kalo. Jadi kita ulah wasilah ngarannya. Sama kita bila melihat makanan parut lapar. Kan modelnya kaya itu. Bila kada melihat makanan kada lapar parut. Ulun tu rancak bila kada handak bekamih, Bu ai. Asli kada handak bekamih. Ulun pernah imbah handak beceramah, imbah beceramah tu nah panitia di mana kah dulu. Dikiranya ulun ni handak bekamih. Bila datang, bila bulik tu mana dia? Silakan guru, ulun kira duduk lah. Silakan, silakan pian ke WC aja. Disuruh bekamih. Ya aku kada bekamih. Aja ke WC pian aja. Bakarasan disuruh bekamih aku. Ulun deh. Ya aku memperhatikan banar orang ni. Padahal ulun kada bekamih kada. Begitu masuk ke WC, timbul pina bekamih bujuran. Nya kaya itu, bilanya kita masuk tu timbul bekamih. Bila melihat makanan timbul lapar. Kaya itu jua kita begitu melihat tasbih ingat lawan Allah. Ketika kita itu melihat alam ingat ini berkat Nabi Muhammad sampai kepada Allah. Nah, bila sudah kita sampai kepada Allah itu, Bu ai, liwat Nabi Muhammad, itu ngarannya pas kena andai kata kita ini waktu sakaratul maut, mudah-mudahan lah kita berataan lah husnul khatimah. Begitu kita sakaratul maut, begitu melihat malaikat, kita kada melihat Azrail. Kada melihat siapa-siapa, nang kita lihat, oh ini berkah Nabiku Muhammad. Kaingatan Nabi. Karena Nabi sudah paham, Nabi ini urang konek lawan Tuhan. Karena mulai ujung rambut sampai batis Nabi itu hakikatnya adalah pungkalan zikir kepada Allah. Maka bila urang tu berzikir kepada Allah, kepada Nabi, ingat lawan Nabi, sama hakikatnya berzikir kepada Allah. Karena pertama-tama ciptaan Allah adalah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kah? Han batasbih tadi, Bib ai. Lalakian jua batasbih jua bagus. Diandak ai. Cuma waktu diandak, waktu di WC jangan batasbih. Kalau pang kan di WC aja. Subhanallah, subhanallah, jangan. Tuh ada pulang kena jalur-jalurnya. Urang mahir batasbih kasihan, mahir batasbih, menggeliming tasbih mahir. Kawin, ketinggalan tasbih. Malihat bini kada babaju, kada bakutang. Eh, urang kawin. Menggeliming lah. Subhanallah, subhanallah. Jadi tasbih kasihan. Jadi nang laki subhanallah, nang bini ah, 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 nah itu. Jadi, nah, sudah, itu yang sampaikan dulu pada hari ini. Mudah ada manfaatnya barataan. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Mudahan babarkah. Jadi, Bu ai, kesimpulannya nang dibawa bulik ini musti ada nang dibawa bulik ini. Jangan kita ke pengajian nang kada membawa bulik. Musti ada nang dibawa bulik, bukan masalah nang makanannya kada itu, ya itu nang jahirnya. Nang ini yang penting. Nih. Apa nang kita bawa? Nang kita bawa apa? Nang kita bawa itu nang kisah tadi pang. Aku bergerak, aku berdiam, aku berjalan. Ini adalah berkat Nabi Muhammad. Itu nang dibawa bulik. Berkat Nabi itu ciptaan Allah. Allah nang menggerakakannya, selesai sudah. Lalu hidup tu baharga. Apa aja amun kita membawa ampun Nabi, lalu beberkat, baharga, diperhatikan Tuhan. Mun kita ni baurusan lawan presiden, nang kita bawa kesayangan presiden, kira-kira diperhatikan kada, Pak Dali? Diperhatikan karena kasukaannya itu. Ya kah? Mun kita tuh kasukaan anak kita aja. Urang membarii apa lawan anak kita, kasukaan kalo. Sedangkan kita sayang banar jua anak kita, urang membari anak kita apa nang kasukaannya, abahnya senang kada? Amunnya kita ini membawa mengisahkan Nabi, nah Allah Ta'ala kena nang meridhoi kita. Allah Ta'ala mengabulakan hajat kita. Maka orang nang sudah diridai Allah, disayangi Tuhan, kada bakal disiksa Tuhan, dan itu di kenyamanan dunia akhirat barakat kakasihnya Nabi Muhammad. Makanya dibawa salawat kepada Nabi. Allah aja kada baampihan senantiasa bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, doakan ulun jua, ulun kada madahi pian, sama-sama aja kita. Pian mendoakan ulun, ulun mendoakan pian. Mudahan kita takarubut, udah ulun yakin nih, ini ahli surga berataan nih. Pian berjuang banar hari ini tahulah di sini. Mata mangantuk, pian tahan nih. Nang tadi di rumah handak apa kada jadi taka sini pian. Karena sayang lawan Nabi kada gampangan. Ada nang manguap kada baampian, manguap kada baampian sampai anu iwak pupuyu kelihatan buntutnya. Ada nang itu. Daripada cintanya dua nabi tuh. Ayo. Baisukan nih pian memang baisukan ini hari anu pang, baisukan nih bujur-bujur waktu nang pangantukan tuh. Ulun pernah pengajian di manakah, urang tuh mangantuk berat di hadapan ulun karena inya supan pada mangantuk mahadapi ulun tuh nang kaya itu bipil. Gunggut sidin. Ulun kira paham sakalinya mangantuk sidin. Bapadah kada guring, padahal matanya sapulang. Pian sejam duduk di sini nah. Ibadah pian ini lebih daripada seumuran beribadah. Hasilnya anu berkat beribadah karena membesarkan Nabi. Kada gagampangan membesarkan Nabi ini, artinya urang membesarkan Nabi ini apa, melaksanakan kahandak Allah. Allah aja membesarkan Nabi habis-habisan. Mintu. Pian kaitnya, wah, ya Allah. Ulun yakin insya Allah nang hadir ini nang kena, nang kada hadir kan dangarakan. Bila bulik di sini, insya Allah dosa habis diampuni Allah. Hajat kabul karena ada Rasulullah. Sugih aja kita ini kena sugih dunia akhirat. Iyalah. Nah, itu insya Allah mudahan tulak haji barataan. Baumrah barataan, nang bajual tanah payu tanahnya. Munnya kada payu hektaran, kiloan. Iya kah? Nang belum kawin kawinan, nang sudah kawin tentram, nang belum baanak baanakan, baanakan solehah, soleh solehah, soleh solehah pulang, nang sudah kawin, kaya apa caranya lah? Basusunyian aja kita. Urang kawin tu kada perlu minta izin lawan bini, kada ada hukumnya. Boleh aja kada minta izin lawan bini. Asal mampu aja nya, kada beizinan. Cuma kada usah minta izin, cuma bila ketahuan minta maaf. Camuh jua akhirnya. Itu aja, mudah selamat barataan. Ayat ini disampaikan, kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, mudahan kita bisa bermimpi mendapat Nabi. Nah, itu karena bulik kue itu yang dibawa kisah, ngisahkan Nabi, aku berkat Nabi, semua salawat dibaca umpati Nabi. Mudahan kita mati kena husnul khotimah berkat Nabi, kan gitu. Jangan pian datang ke sini kena bahimat, datang asik 2-3 jam takantuk-kantuk atau takantuk-antuk di situ guring. 2-3 jam, baik bulik kada paham, ditakuni laki apa kisahnya, aduh udah palir banyak aja. Nang ditakuni abahnya, apa tadi kisahnya umanya jar? Waduh jar. Anu kisah palir wara jar. Nah. Pada kisah Nabi banyak banar, kenapa nang dibawa peler darakam di sana? Urang supaya mangantuk aja. Amun ulun bekisah ini serius, pian kuciak-kuciak kaya ini nah. Serius, mungkin nang di belakang tu ada nang sakaratul maut. Guring, guring. Nah, nah. Sedangkan ulun belucu-lucu aja pian, ada nang teguring-guring, apalagi ulun serius baginya nah, beliuran sako sidin. Ulun ini kalau sudah berceramah pakai sana kaya lucu, lucu, ada lucu. Nah, bakisah lucu. Masih aja urang tuh kada mau ketawa. Itu 3 hari aja urang mati urang tuh. Ulun ini sudah belucu-lucu, belucu-lucu ulun nih supaya pian ketawa mau mendengarakan kisah ulun nah. Ini kisah Nabi ini nih. Belucu-lucu. Ada urang di mana kalau bakisah ceramah jua, ada urang tuh ulun setengah jam kada ketawanya sih. Makanya depan sidin. Kada mau ketawa. Merangut mau sidin. Ulun bakisah lucu jua, hantu banyu lamas, kada mau ketawa jua. Hantu banyu lamas, kenapa itu? Julun siapa julun ulun lucu-lucu, inya kada mau ketawa. Tuh julun tanda 3 hari mati orang itu. Baya mendangar itu, hahaha, ketawa sini, ketawa sini, ketawa. Nah, takutan mati jua sidin. Iwak apa yo? Iwak apa? Iwak apa nang kada bisa bekunyung? Ayo. Hah? Iwak peye. Tapi tuh asalnya kan iwak peye itu hidup dulu kan bekunyung bisa. Ni iwak apa, ikan opo, ikan apa nang kada bisa berenang, Bu? Iwak apa? Ini iwak bujur nih, kada iwak karing, iwak ini iwak hidup nang di laut, di sungai, di laut ini, akuarium lah. Iwak apa nang hidup? Iwak apa nang kada bisa bekunyung? Ayo, Bu. Dahulu. Ini iwak hidup. Ayo. Hah? Hah, apa dia? Nah, iwak butuh kah? Iwak nang kada bisa bekunyung tu iwak bungul. Bediam dalam banyu, guring dalam banyu, makan dalam banyu, maulah anak dalam banyu, iwak. Bisanya kada bekunyung, dasar iwak bungul. Artinya apa maksudnya itu? Kita ini diliputi rahmat oleh Allah Ta'ala. Mulai masih kembang rahmat Tuhan, rahmat itu salah satu ngaran Nabi. Amun sawat jua kita nang ini kada ingat lawan rahmat. Nah, kita mudahan, insya Allah kita mudah-mudahan diliputi rahmat sampai dunia, sampai ke akhir surga kita lah. Nah, kucing kurus mandi di papan. Han, ulun baumur-umuran itu aja pantun. Bapuluh-puluh tahun dah itu aja. Kucing kurus, rupanya kucing tu di situ aja di papan aja mandi, kada pernah di lain. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, karena takutan terpisah dengan Nabi. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, karena selalu memikirkan wujudnya Nabi. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Doakan ulun, mudahan bisa bebini lagi. Iwak durian, iwak durian, no. Iwak papuyu, iwak seluang, iwak patin, iwak bawal, itu ngaran iwak-iwakan. Bigi delima, bigi kustela, bigi rambutan, bigi durian, bigi salak, bigi nangka. Itu bigi-bigian. Nangka Belanda, nangka Jerman, nangka Indonesia, nangka Australia, nangka apa nang paling nyaman? Nangka jung. Nah, kada ampih-ampih kaya ini aja kita nih. Itu aja dulu, ampun maaf lahir batin, sudah begaya, ambil nang bagus lah, buai. Ulun sebenarnya ngantuk aja. Isinya adalah Sayyiduna Muhammad supaya sampai kepada Allah. Itu aja, sekali lagi sembahyang sama-sama kita gawi. Puasa jangan ditinggalakan, itu gawian Nabi berataan. Salawat kita baca supaya kita asik lawan Nabi, supaya dapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan akhirnya mudahan berkat Nabi semuaan kita sekeluargaan husnul khatimah. Umpati ulun. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu aja sampaikan, ampun maaf lahir batin. Wallahu a'lam bishawab, minta hal minta ridha. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, subhanallah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Demikian tadi hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan oleh guru kita Mukarram Kiai Haji Muhammad Jafarudin, Guru Udin. Banyak canda beliau, tapi hikmah daripada canda itu yang perlu sebagai ilmu kita dan pelajaran buat kita. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. Semoga apa yang disampaikan bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari, bisa menumbuhkan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan zuriat beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia rahimakumullah, sebagai wujud rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas terselenggaranya acara pada hari ini, marilah kita berdoa bersama. Nanti akan dipimpin oleh Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Jafarudin. فعليه فليتفضل مشكورا. Kepada guru kita Kiai Haji Muhammad Jafarudin kami persilahkan. اللهم صل وسلم عليه. Kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan kita dimasukkan Tuhan di hadirat Nabi zahir dan batin. Anak-anak kita menjadi anak yang saleh salehah dan kabul segala hajat dan nang pina apa ngaran tu urusan pina candat mudahan lancar, kabul hajat. Ini kita doakan jua lah semuaan, mudah-mudahan nang doa dapat, nang makan dapat jua kena lah. على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد السابق الخلق نور ورحمة العالمين ظهوره. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآل الأطهار وأصحابه الأخيار على نعم الله إفضاله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا كما ربونا صغارا ولمشايخنا ومعلمينا وأستاذنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا وذرياتنا وجيران جماعتنا أحبة ومن أحسن إلينا ومن لهم حق على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من شر العاقبة وسوء الخاتمة. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم بارك لنا في أزواجنا وأولادنا وبناتنا وذريتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة. يسر لنا زيارة مكة والمدينة. يسر لنا زيارة مكة والمدينة ببركة النبي صلى الله عليه وسلم بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل، استرنا بسترك. اللهم اقض حاجتي وحاجة المسلمين، ونسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا كثيرا واسعا طيبا مباركا من غير تعب ولا نصب ولا مشقة ولا مضرة ولا مسؤول برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مولانا يا مجيب يا حاضر الغيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجتنا. Urusan hajat sabarataan, hajat anak-anak kita, hajat sabarataan, hajat qabul من الصالحين واقض حوائجنا واجعلنا من أهل النور واجعلنا من أهل الجنة واجعلنا من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله واجعلنا من أهل الخير. لا تفرق يا الله بيننا وبين حبيبنا محمد في الدنيا في ساعة في القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا، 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم. Hadirin yang kami hormati, rahimakumullah, itulah tadi pembacaan doa penutup, dan dengan selesainya pembacaan doa itu tadi, maka selesailah pula acara kita pada hari ini. Kami selaku pembawa acara memohon maaf atas segala kekurangan, minta halal, minta ridho, minta ikhlas dunia akhirat. Terima kasih atas segala perhatian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.